martangi yang mahita asini roha madihamu doh dame nasian de batamata doh nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Natani di batari hita ima natar surat di buku Kolose bidusada ayat 15 ayat 20 songono mahatani di bata. Ibana do suman di debata naso taridei na parjulu tubu sian nasa natinopa ay marhite sian ibana do ditopa saluhuna na dibanagijang dohot na ditanaon na tarida dohot na so taridei akahabangsa akaharajaon akagunggoman akaparwaso saluhu na ditopa marhite-hite ibana jala marhapat yat ibana jala di jolo ni saluhu na do ibana jala saluhu na idohot di bagasan ibana do ulo ni dagingi ima huriyay ibana do permulaan na parjulu tubuh siyan akanamate asa ibana parjulu di na saluhu na ay do tutuod di batado naing maringanan di bagasan ibana sadok habubuk neng laos marhiti siyan ibana do bading ganon na tudiri na saluh na nang akka na ditano nang akka na dibanagijang dung dipatupa dame marhiti-hiti mudar na siyan silang na marhiti-hiti ibana ido sahana songon topik ni mingguta sudi ditopa marhiti Kristus ra namasay uli jala masay tadukung ima mendukung doho menyorakan songon na pinasa ni Upui Eporus Hakabibi pendeta doktor tinabunan ima merawat alam tano tuba manang merawat alam tano halak batak nama dog na piga-piga bulanon menyorakan suara kenabian nama dog imah melestarikan dohut nang merawat bumi merawat alam tanah Batak marhite nama dog tutup TPL alani dihamak kadonga saha porsiawan odora tangiang ta nang akka jamitata terlumobi ma suara kenabian suara ni gereja marhite tangiang narap peduli kita di tonga-tonga ni masyarakat nong tercemar ima lingkungan nong siga di tanah Batak termasuk mah diakka tanah adat dot akka dinamika masyarakat ada na taida na makorhon gabi adong na kurang dinggan alanido sudi mahitanian mendukung doh menyerukan songon na pinasa ni Upui Eporus asa sudi hita nama dok ima alam nama dok bahwa kita peduli terhadap lingkungan hidup manang ekologi songon basa-basa songon nasetadok faru dunia naga bisa ada ima tantangan di hita asa wahadita merawat doh menjaga terlumui mah songon topik ni minggutta na pengotok kita sudi ditopa marhiti-hiti Kristus unang adong be akan natinoppa ni debata na tercemar alani masayuli dora berengot tanang di tonga-tonga ni bangsot tahun secara khusus di tapanu di rayon ima kekayaan alam hinabagak hinauli ni akka natinoppa ni debata termasuk alam natinoppa ni debata di hita berengot tamaniani uline jala dinggane alani di sosoido marhite tupukon na binasa ni si Paulus ture Kolose unang adong binian na manikay akka natinoppa ni debata termasuk merusak alam na bagak nauli Allah telah menciptakan langit bumi beserta isinya termasuk
kekayaan termasuk sumber daya alam na adong di tonga-tonga di bangsot taon secara khusus di Tapanuli Rayon asa uli unang be tasigay lani ahado bainot lau merawat lau melestarikan ido na teida di truputa sian na pinasa ni si Paulus tuhuria Kolose asa jamot diakka i manakangani ajaran-ajaran jamot diakka gudan-gudan jamot nang toka portibion ido ben nama setakas dimulai sian ayat 15 tung masai patar do di si Kristus do ima suman ni debata na sotarida na parjulutu sian na tinopa na marlapatan do Kristus Allah gambar Allah yang tidak tampak. Lapatan na di bagasan Kristus kita dapat melihat Allah di bagasan Yesus Kristus tabereng debata jala di bagasa panoponaing alam na taido tabereng debata. Paulus menyatakan bahwa ia telah ada sebelum segala sesuatu diciptakan Tuhan. Ai marhite ibana do ditoppa saluna bayakoma na di banungi cendo na ditanaw doho na sotarida akka habang sahara jaon aka gunggoman parwason saluhu ne ditoppa marhite ibana jala marhapatiyat ibana. Idu na nahindo honon na di bagasa tupukon alani sahana na porsia hitakana na porsia di bagasa Jesus Kristus berengot tama ima gambar ni dewata dakola dihita na tinop dito na kasudi na tinopan dewata nang tudirit tapi alani dipaingot untuk menjaga melestarikan memelihara alam na tinopan ni dewata doho tinggal. Jadi do jok nak yang dijulun seru do ibana salu na hot do ibana di bagasan ibana. Berarti luar biasa. Marhiti Yesus Kristus marhiti Tuhan nak yang ini dipaingot kita ima songong padok ni si Pauluson ibana perjolo ditoppa sian saluhu ne jala marhiti sian ibana do hita marnida ima holong na do panopaon na dong hita. Na kedua hon di ayat 10 lui ibana do ulu ni dagingi ima huri ado lapatan ni namar lapatan do ibana do songo permulaan nang perjulu tu sian akan amate jala ibana perjulu sian akasaluna Kristus Allah kepala Kristus Allah kepala manang na gabe di tonga-tonga ni ibana do ima ulu ni dagingi ima huri namar lapatan di song kita la Kristen na porsia di debata harus ima mangulu di bagasan ibana songon dari si Yohanes hita do ima ranting hita do di bagasan ibana asamar perbuik mangulu hita di bagasan pokok na ima naki di bagasan Kristus ay Kristus do ulu ni dagingi ibana do permulaan jala ibana do tu saluhu na lapatan na nama do tu hita do asa sudi na adong na di portibion di paingot kita asa marluhuk nama tu ibana ima nasa na adong di portibion marhapatiyat tu ibana. Jadi tu Kristus dusudi ima ucahan ni halak na porsiai. Jadi molo diduk ibana do ulu ni daging ima huwe ala ibana do permulaan. Jadi ditoppa marhiti hatani debata. Jadi marhiti hatani debata do sudi ala ibana do hati jalalas ibana do napasaut to ni idu ben natide di panopau ni didok debata berfirmanlah Allah makuling ma debata jadi mah ajak kajang jadi mah sosona jadi mah deke jadi akan natinopana lapatan na alasan ibana do bahwa firman itu yang berkuasa dan firman ido nakengani sen ibana do permulaan. Jadi pasti ibana do musik somon imana kengani sudi natinopana marhaujumat tutu hatta Yesus Kristus. Nama seminari na patuluh numma ayat 1 ayat 20 di padame di batado hita doh colma Tuhan memperdamaikan manusia melalui Yesus Kristus hidup benedo di ayat 10 ayat itu tuh di batado neng maringanan di bagasan ibana sandok kagu neh jala sumarhite ibana do di ibana do padenganonna tu dirina saluhuna nang akana ditano nang akan dibandagi cang dung di patupa dame ahmadame marhiti mudar nana siangi silagi marhiti hiti banam. Jadi betul Yesus Kristus nakengani songon ulu ni hurie di padame telah menyerahkan berkorban menyerahkan dirinya uduk tu dia batang
tu aman-aman opai bahkan sampai gimana kene sian modernation silangi di tubuh setan. Jadi luar biasa do kematian ni Tuhan Yesus di hapinar silangi ikoni ngotot tadi imana parjulu na padami kita dipadami kita dewata ala nunga musuh di dewata kita ala ni duseng ala nunga dipadami dipadengga kita diperdamaikan oleh Allah melalui anaknya Yesus Kristus gabe perdamai mehita gabe ditoppa gabe songon nebar mehita hidup benar tidak diterupuk tahun di Kolose bidusa daun diarah si Paulus kita tentang iman akengani mengutamakan Kristus di dalam hidup kita. Dia yang berkuasa atas semesta alam menyerahkan dunia untuk memperdamaikan sudi akan atino pendewata di Pauli. Alam nilai kita tugas ulaun dina porsiai odo naik ulaut tadi amak kadongan. Bagaimana kita melihat bahwa dunia ini, bahwa alam yang telah dirusak oleh ulah-ulah manusia, oleh tangan-tangan oleh akahalat na manikain. Tidak disudi tanah disigai, laut disigai, alam dirusak dengan berbagai penyalahgunaan aka pestisida, penyalahgunaan aka alat obat-obatan termasuk nanti aka makanan bahkan nanti tidak nuai rupanya di hasil laut dan di hasilnya aka pertanian na sungguh nanti tidak rupanya nang gabi polusi. Polusi di lingkungan, polusi di laut, polusi di udara, bahkan terjadi bencana banjir do akana asing, bahkan nasi tabi paning bolo gabe terjadi imana kengani akka bencana-bencana nang songoni alam mengalami kesakitan, alam mengalami imana kengani kasih siga alani ulani hita jolma. Alani do dihamak kadonga sahapur siaun di topik ni minggu tau di juru hita. Ima asa sudi natino pemarhite Kristus bahwa kita mengida persoalan lingkungan yang seharusnya kita iman akan menjaga ahadu sipatu pota asa dinggan uli bagak muse ima alam ima lingkungan ekologi na adong ni kita gabi buoy ngoni iman akan gabi hangulu di kita bagaimana kita menjaga udara, menjaga air, matahari, sinar yang bisa imanakengani gabi pasu-pasu di hita. Alanido nang dipaingot kita. Diamak kadamang do denang bagaimana gerakan kita. Sesitong mamili dengan kita. Molo tidak semakin tidak nang gabihira na bermusuh kita. Do akka alam. Seolah-olah song nataida ima alam itu Allah menjadi musuh kita. Seolah-olah kita iman akingani akan atino pandibata gabi musuh ta alania. Ala nunga jujuk gabi bencana. Tentu sehali alania ada yang makadungan. Ala dang terawat. Ala dang tajagahun. Ala sudi kita ima merusak holan alania ke kepentingan, holanya ke kerakusan, holan alania ke hagiot-hagiot. Sehingga kita tidak pernah menjaga nani toppani debata tu kita. Alani dia makadonga saha porsiao. Noeng saha matu kita. Suku-suku ni dohot nang ahdo si bonotta jala si jamita honotta sian kolosio di bagasan ngulutta kamang dota minang. Ido no balga nanaing ta igil jala nanaing tabuan siat turpu taon. Alani dia makadonga saha porsiaon so ngakalat na porsia hita tajaga humma ima alam natinoppa ni dibata gabi hangulud di hita mari kita menjaga merawat dan memperbaiki dohot dinggal na parpudima koningotot tado segala sesuatu yang ada di bumi ini kotingot adalah milik Kristus. Alani di sudi aspek ningunutta. Kita harus wajib menjalankan tanggung jawab soal ungkapan syukur kita takut akan Tuhan merawat semuanya sehingga bisa menjadi imarking kemuliaan bagi nama Tuhan dalam hubungan kita sesama manusia, sesama ciptaan dan alam semesta dan lingkungan semuanya. Hidup dengan hubungan
naung dipadame di bata, naung dapat pasu-pasu ita. Nggak bisa ada kesaksian karya tangan Tuhan melalui Yesus Kristus tebering marsanga di bata marhite panopon nai. Amin. Mauliate mariho ale Tuhan Yesus Kristus marhite hatam nabadiye. Amin.